Uh, welcome back to the YouTube channel, Malawi Cameras. So, pakati pano ineyo ndaona utenga umene ndithu Robert Kiyosaki. Ndinakupasani nkoni za munthu amene nakulongoswa nkoni za munthu amene koma chifukwa imene dzikoli especially make before anthu akudafe silimakonda kuwerenga kwambiri. Pali mwambe pakana amati if you want to hide something from a black man, put it in the book. Ukafuna ndithu iweyo kubisa china chake ndithu kumbisira munthu wakuda ndikuti uchilembe mjani mbuku chifukwa silimakonda kuwerenga. So anyway, tizikonda kuwerenga mabuku amene angatithandize okuzaniza chuma, okuzaniza history, okuzandi anything. So pano ndi nkhani ya Robert Kiyosaki. Mkulu amene ndi nzake wa Trump, best friends, okay? Anamemba buku limodzi, Why We Want You to Be Rich, okay? Buku limene anamemba buku la Poor Dad and Rich Dad. Ndinakuzaniza ndithu. So baja amapanga so analyze nkhani za nkhondozi. Koma message imene ndayiona imene lero walembera lero ineyo I feel like ndunguzimva ngati fani ndikhale ngati nzima yosho. Donald Trump, Yes. Yes. Ndunguzimva ngati ngwawo guys fotek. Kauza zunguse uti fotek. Nose. Zimene walemba iyeyo. Chifukwa Okay. Wait. Mwina inusu mwina mumva so chimodzimodzi. Choyambirira walemba kuona kuti Gaddafi did everything America asked. Akuti Gaddafi anapanga chilichonse chimene America anamuuza kuti achite. Okay? So first of all, walemba kuti akuti iye ndithu anapanga give up ndi kutsegula manja ake 100% cooperated. Anagwira nawo ntchito limodzi. Azunguwo. Choyambirira after 8 years anamupa. So nkhani inakhala banje. Choyambirira inayambira apa. Ma Americans mu 2003 19 December. Okay, anampanga persuade, anamnyengerera. Anamudhura usiye za nyukiliazo za chemical weapons, zida za chemicals zicha. Komanso usiye za zimabomba nyenchenizo maprogramu wose wasiye amene kuti tikuchosana ma sanctions mukhala dziko labwino mukhala lankakanduchi everything kumuza zimene amapangira azungu akamapanga news zawo zicha welcome to CNN, now we're talking about Libya blah blah blah, you understand what I mean. So zinanga ndichoncho zokoma nzobeba ndithu. That was 2003 19 December Gaddafi anapanga announcement but pa 19 December musongete 19 December 2003 Gaddafi anapanga announce kuti ineyo basi ndapanga give up a program onse nuclear program za chemical komanso china chilichonse za ballistic missiles zicha ndoti ineyo ndithu ndapanga give up. Actually so America ndithu anasangala ma Americans America ndithu mpaka anayitchula nkhaniyo ananena kuti izizi it's rare nzosowa kuti uzoona kuti kuchitika chonchi munthu pamene posavutira kungopanga give up. Kenako iyayi ma sanctions were lifted. Anchosala ma sanctions osata kuchosala zibhawa iwe ndithu muthawa makhala bwino mene ma sanctions achosa. Right? So kenako afterwards anakuma ndi anthu akuluakulu akuyo ene china Tony Blair ndani pakana ku UN kuja 90 city ku UN kuja alume kuja and city Gaddafi Libya awudi mpaka zinafika point yona kuti America inampanga iye ukhala ngati mwana wabwino chitsanzo chabwino dziko la Libya ngati chitsanzo chabwino. Good example ndi amachula maina kuti osati ngati Iran kapena North Korea maiko amene ndoyipa kwambiri amene ajawo ndoyipa mpaka akuti they even asked Gaddafi personally, anampempha Gaddafi personally kuti akulu to advise those countries to follow his example.
namuzira mwalangize kuti akutsatire ukhale ngati iweyo. He was the poster child for doing the right thing. Anali ngati mwana wa chitsanzo. Anali ngati mwana wa chitsanzo. Gaddafi. So anyway, 8 years later, patangotha zaka 8, tilowe mu 2011 mu October, NATO inabwera politsa Libya. NATO tumene after yeyo wapanga chilichonse chimene chikuchitikachi, chilichonse chimene chikuchitika wapanga. Anabwera kuzamupolitsa NATO acha. Anagwirizana ndi zigulu lowukira zigawenga. So tikamati NATO tutuna America. Yeah, but Trump anakamba kuti NATO is us. NATO is us. And you come Defend home, it. we're like a third world nation. You land at LaGuardia. And they wouldn't be there except for us. We protect them for nothing. For nothing. So Libya, Saudi Arabia and the others say, we don't like Gaddafi. We don't like him. We'd like you to take him out. And Obama said, okay. So he forms a group, meaning NATO, which is us, by the way, just so you understand. NATO is us. You know, a lot of people say NATO, but NATO is largely us. So we don't. So, pamene paja zinachitika zoti iye uja anapolisa ku Libya for 7 months, miyezi 7 akupolisa ku Libya kuja. Poor Gaddafi anathawa kuthaya kuma pipe kuma drainage, anakampeza konko kumugwira, anammenya kummenya Gaddafi uja. Pamene maripoti nonse anamugwiriraso. Yes, kumbuyo plus nkumupa. Anakwa yani anapanga zonse zimene mmazifuna. Ngani itafika kwa Hillary Clinton. So, I mean, Hillary the Clinton. land of unconfirmed reports. Yes, we came. Okay. We saw. He died. Hillary Clinton. Did it have anything to do with your visit? Itafika kwa yeye. Oh, I'm sure it did. Hillary Clinton. Hillary Clinton. Anati, we came, we saw, he died. Tinabwera. We came. Tinaona. We saw. He died. Did it have anything to do with your visit? No. Really? I'm sure it Guys, did. seriously? Huh? Tabwe. Abamudzi ulifanya ndimafana nzingo kuwa ngati zimayi uchi. Kudura upata. Anakapata because it's Tabwe. So, North Korea inali kuona. North Korea inali kuona zosezi North Korea inali kuona. Mpaka na iwo ndithu anarusa statement. Kunoza kuti ifeyo taona ndithu makona onse. Taona zimene zachitika ku Libya. Sonzo kuti kupanga give up zida kuja. Kupanga give up, kupereka kulolera kuti chanchani zida chanya inali part yofuna kutani kumpanga invade. Kenako Kim Jong anayankhula like personally kuti ineyo ndaona zimene zili yani ku Middle East ndaona. Okay, kenako zaka after paduse zaka zingapo ndithu pang'ono anapeza kuti mmodzi mwa ma-officials ako North Korea atapita pa interview koma iko azungu anamuuza kuti maona zimene ufulu chanchani maona zimene apanga zano Libya maona awandila ufulu chanchani zabwinobwino. Kenako iye anayankhula kuti anayankhula maona anamwetulira nkuyankhula moti let us see how it turns out. Anayankhula tiye tione kuti zikhala bwanji kenako. Later anamupa. You understand? North Korea mene. Who else was watching? Ndani unamena maonera? Iran.
nkhani ipita pamene ku Iran nayenso imatani imaona. Okay chabwino ataona Khamenei uja Supreme uja anayankhula mawu personal kuona kuti Iran sitsatira njira imeneyo. Anayankhula kuti Iran sitsatira njira imeneyo. Then kena kuntu anapanga effort yomasonkhanitsa pano Iran yamucha. Osati kupanga bomba yake mukungosonkhanitsa basi payapacha. So the conclusion so pano material ankhani ili muipange muizukute muboza kuti it's the same, like nkhani yonse it's the same. Aliyese why panopa pa Strait of Hormuz pakumatsekedwa kumatsegulidwa. Why Iran ikumangana kupanga give up zida zake? Why Iran ikumangana kupanga give up manyikile uranium wake? Chifukwa naonso akudziwa konna kuti alipo wina wake amene anali mwana wabwino. Alipo anali mwana wabwino, analipo wina wake amene anali mwana wabwino kwambiri, anali example. Mwana nkalasa machena uja masita amapesa uja aphunzitsi mwami ida kuti koma uyu nde iwe uzalangiza nzako wasapesawa achina khobalilo uzalangiza kamera nditsitsa mwana uja mkuyesetsa ndi two mouths nzako simukukhoza anyamata ivi kamera nditsitsa. Later on anapeza kuti amupa achina khobalilo achina Iraniyo achina North Korea achina khobalilo samanda sisi wala ala elanga sinkameta this like kamera sisi ya ni kwa sisi sinkameta safa na kamera sisi khobalilo sala muri muzingo poisa mungu wewe kakari mato chabwino ndeye obanga conclusion ina kuti yewe wakubanga conclusion ina kuti yeyo kuti nkhani kuza ndi nuclear si nkhani yokambirana wana yonjo. Nkhani kuza ndi nuclear si nkhani yokambirana chifukwa wina aliyesa anaphunzira kuona kuti apa pamene pali moyo dziko lililonse limene lili ndi apa silimavutitsidwa. Sungapangane matero kuti awu yosama sanctions motere akuti limene ndibodza ye watero ndithu. Okay, zaka 8 years munthu kuvomereza bwino after 8 years akuti anachita kusainira ndithu pepala ndithu rene mwana wake ogada fikiro sainira pepala kuti sipali security guarantee iniyo mukhawatetezedwa osati ndalo za nyukiliya chanchani mwine iniyo ifeo tikuteteza ndifeo kusana pepala. Koma what happened afterwards? Omwe ondamana bwaya suzanonso kuzamuphaso. Timanena ife pano kuti nyambalo zimene amazilenga achina America ndi Israel si nyambalo amandi achina nyambalo iyi mzili basa pendrama matutuzitetezani Iran ndi nyambalo, Russia ndi nyambalo. Look, unazenzo chiti nyambalo ndi iwo. So ngandi meneyo yewe ndinakuona kuti it simply exists. Awuti iweyo, and as long as it exists, ngati iweyo muli mbaujino alipo muziko mwano, manyukiliya alipo muziko mwano, akuti you cannot be treated the same way the way Gaddafi was treated. Iweyo sunga treated Trump ana sunga upange mena anapangia Gaddafi machidole. You see? So conclusion akuona zoti Gaddafi anapanga chilichonse chimene America inkafuna. Anatsegula manja ake kwalandira ati mpaka na bungwe la IAEA limene la International Oyang'ana za manyukiliya anabwera ndithu anapanga anayeza chilichonse kuyeza bwino nkuperekaso manjiri uranium chani ati zonse zizazo ati palibe chimene chinaphula mpaka nase
for after 8 years anamuphadi. So that's it. So akuti iyeyo pa TV pa show pake panabwera Colonel Douglas anayankhulaso ndi iyeyo kuti akulu Gaddafi anapanga zimene timafuna chilichonse anapanga kumano 100% cooperated. He cooperated 100%. Kumano, what did we do? We killed them. Tinamupha. Shabu. Tibule kumano ni Kemenos. Muganiza kuti Irani ibereke 972 pounds of enriched uranium yake abereke seyo apatse ma Americans zida zijaji chose kana akoso pasito vuhumuza segule bwino kana ko akaleba ngukrizana ndi ma Americans. Is it safe poringa ninkani ya Gaddafi? Mwina ena sama investa jimi majidiga why Irani yukanga minabe example again dimene saa kufuna kusanduka Gaddafi wa number 2. That's why mwana wa Gaddafi wa nkazuja aliko Oman anayankhula kuti akulu inanthawu Irani isamalani ife ndapanga chilichonse chimefunika kuti chipangidwe. Right? That's it. Ndeya chitsiro aja anatira tomato sauce aja basitu afika umene kujako akopa kwathasa tomato sauce winaso kwathu akuye kwambe iweyo dziko lako anthu akupholisidwa iwe ukapanga indoze ma Americans zimaiza ti ine ndifode yakhe president umene koko ngati anthu akuthira tomato sauce kunja kwa Iraniko ukapita mkati mwa akuthira tomato sauce motani akuthira zipolopoloka ndero apa arapita kudziko kuja amba kwankhula nkachi mujigilasi nkachikebele agoba urawatizi. So guys, thank you so much. I think I'm my position, I guess, and I think when we face anybody, I feel like screaming, "Hey guys, attack!" The leaders of the Western world have called you a terrorist, Colonel Gaddafi. Your government is a terrorist government. Reagan is the biggest terrorist in the world. You are far from the civilization. We are a nation of civilization. We defend our country, our terrorism. We want to live free in our land. We want to live happy in our land, peacefully. But you don't want this. You, the Western countries, particularly United States, the government of the United States of America, and the British government, they want to invade our territory. In what way? Our land. They don't want to live happy, to live in peace, to live in our country freely. Thank you so much.